Emagoro bengi yomwancho muligere bwegeta seni kya Ndizi TV nabwo bwansu bwo mugusi kinga karangwege nabuna litkolia uli abere litoere kegima nabwo kwabere go kwego kya asemiro billions yegeta seni kya Ndizi TV ekari wono togusaba kwabera aso konyoru wake kubwatikana na manganali agenda tokorekana ime yense ya Kenya anene aso muroberi olyo bwoko balinko oli agoseko iwanara yaba bwate abakonyi babarwanirira bekirogo kyoburayo bonene bwense abwo bagendrete ko bodi wanara ya gusiko butebya abananchi nara ya barachi ikirania chinga kibaraiwe libaga lyokora ense ya Kenya asentunde ntangani ni gomo konyi bomurwanira bekirogo kyoburayo bonene bwense wetrase kyama kia Roots Party oyo manyikante no musbati Justina Wamae abeire kago kwanera amangana au ayo babwate na ekyama kia Roots Party gekora wa na Professor George Wajakoya asikira abeire kago kwanera mange ali abaroberete go chwikiraneria omwananchi chinga kibaraswe ase oburai gati abo gotenenia chinsemo chionsi kirase richiko kitarikorwa obokoreri asenchera erengikeranu nere omokonyi bomurwanire bekirogo kyoburayo bonene bwense wetrase kyama kia Agano Party Ruth Musheru Mtua nigonera abereka gukwanira nara ya babwate ase ekyame kyo kya Agano Party ekyoge korawa na David Wahiga Mwaure nara ya barachikwekerania chinga kibaraiwe ribaga ryokora ense ya Kenya gati abo gocha kwene kyabuna abantu bonse bali bakubwatirani wana mwana bokurumi nigo barachiko imokerwa egetambokero buna ebwenerete mwancho muri ya inara agenderete asense media ya Catholic University agwase abakonyi bono babarwanirira bebirogo byobura bosebye kerogo kyobura yobonene bwense bagenderete kurwe manifesto yabo yali barachikiraniria omwananchi achinga kibaraiwe libagari okora asentunda ya kabere ituracho kwirukire yemo aseyemo nigo barachiko bari gadigashawa nabo igo madakarwa abo bare aba irgadigashawa yoromokonyi obwo muraibe kyama kia UDA Dr. William Samoei Ruto nabo igo madakarwa oyoromurai omokonyi bo muraibe kyama kia ODM Raila Amolo Odinga nabarabomba chikote abanara yaya babwate yo chikwekeranira abananchi chinga kibaraswe asoburai chinga kichinge bono mwanchi omurigerere karongo kwarigania semesa ya Amayia Ensa Eyemo eriongo manyenara yaya ngwariganire tia senchera ere yobekeranu nabakogendera gotobwate asensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyore wetera Ndizi TV News erio togendere go kumanya mankeretriane Evelyn Osero norito kubatera nere kwenekia onsi ya wikera asensemo imanyerero nigakuro kwa Joshua Uta. Mancho muliengo kwariga ntosanga mo wikomeria wastogo chakama ya kurwase kaunti ya Nyamira asebyombe byabangina kurwasemo ya Nyamusia kaunti ya Nyamira ekyombe kya Nyamira Youth Women Sako na bosinya Women CBO baba bawesokeri tukolia lero na kworo kia ebimeri ebyamugondo muroberio yo nigo oariganiwane wizara y'oburemi ekyombe kya kilimo bora na kereka International Solidarity Foundation na tokumanyiwano muri kaito job manki kurwase kaunti ya Nyamira. Ogosanga chisemine teknolojia ya kerero negati ya mangana akoirera lige saligia asensemo yoboremi asensemo ya Nyamusi bunge ya Notimogirango county ya Nyamira ebyombe ao byabangina byaumerana asomoroberio ojenga mama inua jamii. Kwa jina ni Milton Ongeri Patrice, nafanya kazi na wizara ya kilimo katika Bokera Ward ambayo inapatikana Nyamusi Division, na pia mimi nakuanga mwenyekiti wa kilimo bora public private partnership ambao pia inaleta pamoja wala ambao ni wa shikadau wa agriculture ambao ni wa public sector ambao wale wa sehemu ya umma na wale wa private sector. Ukiwa pamoja tunawaunganisha hiyo makampuni wa price wanakuja pamoja na wakulima so that kama siku ya leo wakuje wajifundishwe na wapate mafundisho hapa na pale juu ya mambo ya kilimo. Egati ebyombe byikirana asensemeyo mbosinya Women CBO Nyamira North Sako Wogeka Women nebyombe binde abangi nambasege chokokora oboremi asenchera yakerero nenchera endonge bunomo waziri boboremi ase county ya Nyamira Peris Mongare abagago totebia. Tumefika
tumefika hapa na tunataka tunahimiza wamama watumie teknolojia katika kilimo, kufanya kilimo biashara, kufanya kilimo njia iliyo bora, na nimesema kupitia teknolojia. Omokonyi gwo County Commissioner oyotenenerete ensemo ya Magwagwa na Nyamusi Moses Olesinti nachengera omoroberi oyo asaseme abamenyi bensemeye gukora siasa cy'omorembe. Kwa mambo na elections, naomba wa jamii ya Nyamira ya kwamba mfanye election peacefully na tuhakikishe kwamba tumechagua viongozi wazuri wenye watatuletea manufaa jamii ya Nyamira. Abayibolimba asegetwa koira abana kisukuru asesegeto ya ruego gocyasa abana kinyaroka kwerenda buya. Parents within this community tuwaelimishe, tuwaeleze kuhusu watoto wetu. Watoto wetu ndio ngao ya future generation. Angalia chini, hayo mkae. Obolemi nabwo egetekyo mogongo asobote n'enkubwense ya Kenya. Kurwasa nsemo ya Nyamusi ebunge ya Notimogirango ginko ripoteri ya Ndizi TV Job Maangi. Abamenyi kurwasa ensemo ya Nyataro iyo gotoka sewodi ya Kisii Central ime county ya Kisii nigo bakwaneire na raya ya bagwetera chingaki cy'obunchurere bwabo nabona nigo baganiriye serikali ya county ya Kisii kwenekya bunango baroseria bale ebibanda ase chipara iroko bakonya wekonya ase okwegendera buya ase obunchurere bwabo muri Keito Josephat Amisi no roboti orwaso wime. Abamenyi ase Nyataro ime ye ward ya Kisii Central ase constituency nyalibali chache nigo baganiriye serikali nyareko begwesokia na kwenekenga nyareko bagi kubabikira ibibanda ebikonyara ko bagi kubakonya ase obunchurire bwabo bakira lituko anene ase amabatabekaniye pare yo kurubosongo kogenda omoche o Kilgoris stage yedole yekorbu kameli park junction Nyataro ene stage ya jagete Gwango lakini era sama tabakaniye kibale Jones Technology ko ende yakwanda baraje yakwanda kameli park lakini ndu no nyatora ase stage ye tubwate challenges sengenjo ndobwati no ane shedi muno kwa rege kibikira ayikirenjera anyagali ende gotina na kurwabu abakonyara yakarege ya edire na indu kiti che campaign ntoranyora na no mo MCA gutotarira achiche sengenjo na inchino yo mo bokoni gali ngumbu atotebinga na kitobwenerete echire yaito na kegwenerete ko oigo abamenyi abo nigo babikire bene ebirero byabo kubwatikana nemebasukano yepare konyara kobe korkana ase ayo kubwatikana bono ne skuru eyirega wange na boigo epari tiranyara koba gekobe kwa chipambu chikonyara koba chikoenekia nikinga chigali chenyele koba chikogendiwa ase orogendo oruangora asa ya bunale igakoru kyogoro igapakoso ebosongo mashauri igale getirimbo ko kyoka ono ntusa iga Nyataro kuna tolege sukuru nera esukuru ebunera ne bwata abana ba ICD bali bebirasi ebika kabisa esukuru edo tuaje tokakonywa CDF ja tokonyote tobwate special unit iga abana mbara bali ba special needs egeko banone gasi engongo tambo kya bana bwe para senjo barabumba ikomanya ekia nekebe so asa ya Nyataro another the speed bump na ende garoko nyaligerera igale ekona ebendi ere nene ko ruroro na ko chimata igonga ndo tagete speed bambuga iga abantu bagono ko tuo mukiolera bimwane ebi bono nona bamura beji bibino ni uko garogonjoka abo ikakwa migugo kwa soka isiko abonchereria abo bakoragwa amo ne sector boda na boigo abangina bakogendera ko bakwara chianga amo ne chinyeni sensemeyo nigo babolirie abarayo banyare ko bagwesokia ase obwango na kwenekenga banyare ko bakwabekera chitaya gagwo echikunyara ko bachiko bakonya ko bamurekera anene ekera bwamuramurire chitaya security lights intobwati korumenyikwa pake junction ya Camel Park abarayi baito kamoranje toikange tobatebi mechando yaito chitaya ntobwati ne chitaya aboko yorone kwa mwetanero okoenda malibaruguru chitaya njiro okoenda njiri yenkoro yo nyamweya chitaya njiro ngandu Nyataro ase junction ye nene
ibwate jipara useni sana na yamo etolege sunde mepi nonye abasaya bonchoreria ase stage yo niko boigo banyale ko bakogania barayabo banyale ko bakoenekia nga banyale ko bagoikirania amagani ao anene chingaki echibonekerense ya Kenya bono egendete ko boikwirigania ase obachori obonene kura ito twachorto gwakerenya taro primary batwebire bachire ku bachire nsemo ya nyaura ekeke nene na kiagera basaya baito bakuro moyo twangu sawa barayi baito mono mona ba MCA bachiche ba omoye basaya baito elinde mbaka bakweba ne tutwatikara tutongete ngoripoteria Ndizi TV kurwe county ya Kisii teriane Josephat Amesi Amayia Eyemo kurwa sekenyoro kia getonte yo gotoka sebunge ya South Mugrango ime county ya Kisii nigo yaganirie ubutuki gokorwa kubwatikana no gusira ku mumino yo masereta yunuke ukubagotebna nigo kwarenge okubututukanu ayo munanda mangeti gatoyo na twariganire numurikyo ito Mildred Mumanyi Amayia nyagosira omongina yunuke bitengo kurwa ekenyoro kia getonto ebunge ya South Mugrango county ya Kisii uyo osirete chiwiki sato chiaetire ase chinchere chobo tutukanu nigo eganetie oboene ase nyagosira maiga yekebunguo kienyomba yae egetamba nechinsemo chomobere oe gotoka ase omogondo yo mobwe bituma ensemeyo masogete gujigota kwania babasani bae nagenda tachietie irane kera najigo kobona ngagie mama tara irega iga nganya taje tingachaga kumuriri nangendera takoligi narigirigo bakangaja konyora so muntu gete bagonde munaro itire tuga iga ngagenda orongo jikoligi nganyareke bunguo neliuga netuki arabu kera naru agu ngagenda so muntu gete natetu bacheto bagakebicha ngagenda oro bakangoro kibicha baagete yabwato mutu kiongo kieliuga negetamba kialirense timatenga kiabekro na serikali nemanyete ngomonyo ya mana nagararaki naborete mwana omuntu nalibota chetayo bakabwati gocha bakasheitie gaika lakini boene mbuyo batoire bakabona yabona tura obaire gagusira se chiwiki sira beisatu na ekera sirio twatemire kumurigia wangoiga ntwanyorete togoteunga umuntu naruiteire asige tujimate gaiga nekera tuenda ororo tukanyora okoboko ekenungu jo okoboko kirororo arafu netuki nekebunguo ekitwa tipitise tena nekia because ngia jiteke kaigore nyumba abantu ba serikali tukaripoti serikali naenda uchunguzi ikabugata abantu bali bache tororo bali ba nyorete ripoti ba totebeti na bali ba usikanite na getendeke after ba bwatiru bachire bairanirenka no tole pardon ntoenda kurigyo mubere nturanyanyora nigo baganirie serikali enene byombe au wesonania elio oboene gotoka na konyora omubere oye elio komoenia wansia leo sijaisikia kama huyu mama ako wapi. Naambia serikali nisaidie tutafutie huyu mama tupate mahali aliugua atuletee tusike. Bono gakinko borie serikali omuntu nengo konye ngoke kurigi gusira twanyanyora omuntu nengo kokoboro karibu mutinyu mugima tutanya komoro igana serikali tobwati twagechi kuna ndege ntekento gokigani tugotebia serikali atokonye egera tonyora ko umubiro obaba tuchitonye tindeke nande batokonye egera tonyora bakumuitete ngi bakumuboria ebikore byoboiti asama tukabwango iga byabeire bikwenekirwa asensemo y'oburendi yaboriwe koba maiso no gotinya oburendi gingo reporter gata sen Ndizi TV eletaliane Mildred Mumanyi Amayia Eyemo kurwa sensemo ya mwitunya iyo gotoka se wodi ya Kimera ebunge ya kututuma saba ime county ya Nyamira nigo ya sabiro bokonyi kurwa simonto ndebwensi obwatomo yo bwokonya kumokonyera guseko bakonyera kumokonyera umwana bomumra oyobe obwatomo chando bwoburoire bwokogoro asabere ka guchandika asegeka kemya kebere bono akorengana ne Amayia Eyemo nigo baererwe na kiregento nabona niwo bagwetera chingo askeri batayo natibabwatie nibo yo kumurwariria omwana obo Robati urwa senchira yo boimeni go Frida Kerbatu aliganiretie Nase kenyorogia moitunya ewadi ya Kimera ebunge ya Kitutuma Saba county ya Nyamira asomo sawa yomo McDonald Nyamasege agwitera chinga kichingongu magiga yokorwara okogoro asemya kebere bono
na rwarire senga kintambe na barire burera wano kuguru kwane guko bankuri konyegara senga nchamo gagundite Kolengana no roboti korwa ase abanyagitari nigorokorokia amauga aye nigo agundite nabo igo nigo aganitie kurigererirwa ebili elia ya nyagitari chiwe sirito gosabweri ndanchiko los chencheri uri uganeriru nigo chire chinyinge mono naende mama nere bwekore bono yamubereire egasienko sana kuchinyora te shida so mutu akabwena shida gacha naenda amaguru kero yacha amaguru kugura okomo gukabwena okomo gukaringaka agacha karamburu bano kuguru kumete patari gokonyageri tari kuimuka tari gutara bano kuguru kwe bagoteba liru no shida ere nene kero bakorete marae bagateba ng'ukuguru kwa mauga asari getagundete bone batakeire bamuchencherie agantebire ndenga eni replacement yaye kuru chairman irende gukosti okorra chibese chigerete chibere chinyinge igo gukwana na Modesta Nyamasege oyule mamu mwabo McDonald nigo aerera buna agwetera chinga kichingongu ase okumulinda no timbo atincherende kiagera naho nirikeregento mugakone gasirete na beire ngo sabasaba abantu lakini rende ebibankonyire nebike lakini rende bono nko na gusaba Nyasaye ngana ende Nyasaye kune onde gakio sokogani waito kiagera umwana oyone go na musomia nkamukuri university akamana kurwara ono nero urengo gosemeri kwane nero mumurano yo mabye kambwate nero mumurano kiagere gasirburira agere nkongu nche bono ninche tomenyete gokomo inche ngina na ndi nche musubati omwabo norocho omuntu tari kunyara gutara narete ndo na obeke echo naira nabere berete gasie nkongu sana paka bono nonye ninche ndoche ngana soire gutwara depression twaitire sinyagitari na ondie binto na ondie keginga na ondie mete na ondie chiombe bono natigaire bosa ono naendere na moira Central Eldoret agante bindi kichibese bamuweni barori ruburwaire atemire kuri kichibese twakire kubeka emechango chibese yangire goisana nigo boigo musubati omwabo aerera asugutumika enibo yabo yonsi ase okumurarira goikabono banyarire ko bakoererwa na gotatwara kende ase okorwania oborwairo obu asamari tangoro kulidia Nyamasege ninje McDonald yakobwati ngo sababa minto musigo yotobereiro mokongu naendelene nero omomuro monene nabotoko bono borro sana gosogo ichana etogo sabagaki noena bagambi bali bakuburi chikura motokonye ekiagera nabara benere kiongozi kia mambi omusigo yobeiro mokongu ekiagera twonirikere gento tato mdatigete como bweni lakini tarabwena ono tokobasaba onde bwensi oranche otokonya nabagotokonya atoruterekende biamo bono nigo eyamateyo yasabire obokonyi korwa sonde bwensi obwate omoyo nokogania okuyagwa esokia na kubasira eliokonyora obobwenia ono ebili elia ya nyagitari chiwe sirito gosabweri ndanchiko los chencheri uri uganeriru nigo chire chinyinge mono naende mama nere bwekore bono yamubereire egasienko sana gochinyora bono lakini ali gosaba momokonye elinde danyale ko goisani chibese chinchikurwali kiagera umwana oyone go na musomia nkamukuri university akamana kurwara ono nero urengo gosemeri kwane nero mumurano yo mabye kambwate nero mumurano monene naende
Hare konyora nyasa kunonde bwensi aki asogwancha ondanja nkonye egere chibese chichisane omwana oyabweni waruburerega. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mbihamono Frida Keruba soroboti orurwa bene ekerebono kuri kwegena buna abantu mbachiwe sokia iri gokonya amateyo iri mu muro yachikonyora obokonyi bwo gocenchiriwa riuga mwancho murigere buna nakomanya nigo muroberio bwa abarwanere gosaba konyi babarwanere bekiro kyobura yobonene bwense bagenderete na kurugose kurwa manifesto yabo ya aria barachwikiraneria abana inchi chinga kibaraswe ase ABC chinga kyobo chore bonene bwo mwako yega bwa bere bogokoreka asentunde ntangani nigo abarai babere gosaba konyi babarai babere babeire bakukwanira nara yaya babwate abaromo konyi bweki bumurai bweki ama kya Gano Party na bayo mokonyi bumurai bweki ama kya Roots na chinga kyechigani gotwarore na omokonyi bumurai wense ya Kenya oyore omuskerigadi gashawa nigabere kagwikerana asenseme yo ya Catholic University nere Martha Karua oyoro mokonyi o Raila Amolo Odinga nere bono gendrete goswa bunoroche chibiche wetase screen ya ogagu uyo no mokonyi bumurai kama kya ODM Martha Karua uyo nero bereka wikirana asenseme yo hasara chie korwa manifesto yaye igoro yari abara chiwikirana buna obomobwa Azimio la Umoja One Kenya chinga kibaraswe ase ABC nyorabuna abarai abali bakorwa nerekerogo kyobora yobonene bwense nigo barebane awase umurai kama kya ODM yo koyorwa nerekerogo kiwetrase obomobwa Azimio la Umoja One Kenya na bayo mokonyi bumurai bense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto niga korwanirira oboga gosekeroge kyokobora yobonene bwense weterase obomobwa Kenya kwanza ntobwate David Wahiga Mwaure uyo korwanirira ekeroge kyoweterase ekiama kya Agano Party na boigo Professor George Wajakoya uyo korwanirira ekeroge kyoweterase ekiama kya Root Party nyarabuna abaraya babonsi banemba babakorwa chimane mbaba bakubwatuka chimanifesto cyabo na aritko lero ne chingaki abakonyi babo bawoche okwandira nara yaya barachie go kwanera ekero bano barachie kwe wali bagari okora ense ya Kenya mwancho muri ya inari agenderete korwa senseme yo ya Catholic University ekero bano trachie go koirania asenseme yo achingaki rigadi gashawa na boigo Martha Karua barachie go chaka go kwanera igoro ye manifesto yabo ekero ngo kwariga na nitogendere na Amayia Ensa Eyemo nigo omurai bense ya Kenya umuske urumiga Kenyatta abakago kora etaro ya matukatato ime yense ya Seychelles awase abeire ka kukwanira igoro emiroberi babegete egatiense ya Kenya na begense yo yogo kya kwene kya bunankoreta baramagendro anene gukine uchumi egatie chinse chibere. As representatives, it is important to note that we across the continent are noting with concern the recent increase in unconstitutional change of power in a number of African countries. And we therefore need effective parliaments, such as you have here in Seychelles, to protect the Constitution and show by example that democratic governance does indeed deliver more effectively for the people. I am deeply grateful for the recognition which you have placed on the 46 years of progress and development that my country has achieved. And in seeing you, a big brother on the continent, recognizing the amount of work that we as a people have been able to achieve over many years, really sings to us and shows us how the bonds of fraternity and brotherhood that exist amongst us Africans live strongly amongst us today. Omugavana bwe county ya Murang'a oyobo igoganite kuri yekerogo kyobura yobonene bwense wetrase ekyama kya usawa korende tachi wancherua ne kyombeke bachori ne chimbebe IBC ko watkana no gutaikiranie amaganyo ye kyombe kyomwangi wa iria nigo ararire go chakumubwati omuraibe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga amo no mokonyo ye Martha Karua okwana bari kyamangana wa iria nigatebire buna nigo barachiko bwaterana elio koreta amaunchorero na nene koronge ya amangana imeyense ya Kenya. It will be Baba, Mother, and the Son. Oh. The Son has come. Itakuwa nini? Itakuwa Baba,
mother, and the son. And the son has said it. Yes. Who else can say what the son has said? The son cannot mislead the family. Yeah? The son cannot, we must inherit the gains. So, kwanzia sasa, hapa Central ni Baba, mother, and the son. And I'm the son. Yes. And the son, we make sure that we are not scattered. Because it is the role of the son also to make sure that things are okay. So I have taken over that position. And I have given myself that position. Sidio? Kwa sababu nimeona mahali vile tunaenda hakuna mtu anachukua hiyo. Sasa mimi ndiye kiongozi wa huko sasa. Na Rais Kenyatta ndiye our elder, our advisor. He will remain there and we shall continue respecting him. Omukonyi bomurai wense ibigoro murukia abwe bendera ubikirego kyoburayo bonene bwense wetrasobo mu bwa Kenya Kwanza Dr. William Samoei Ruto nigagendrete ko bainekere abana inchi munarachwe nigarachwikirania magendero y'echingenjo au chinga kyaraiwe ribagari okorabuna omurayo gatano aya nigaya kwana chinga kyabaga kora siasa cyobo mu bwa Kenya Kwanza imeye county ya Kitui noroboti orwa senchira yo boimeti gatoyo bunatwariganira no muri kyoito ondie kigisairo. Obama bwa Kenya Kwanza niko bwagendere gwe yakereko ko ime atulie county ya Kitui bakora no yoko irukie bandera yobo mobwo boigoro mokonyi bwo murai bwense William Ruto asagi kelia bameria baye na kubabolia batiga mangana yoko ementera chinguru kulende baligerelia njera yakogorora uchumi ya Kenya. Hawa jamaa wangoje, sisi tumesema kama Kenya Kwanza hawa majamaa wawache mambo ya katiba kwanza, mambo ya katiba ingoje, mambo ya viongozi ngoje, vyeo ya viongozi ngoje, mamlaka ya viongozi ngoje. Tupange kwanza mambo ya uchumi wa mwananchi wa kawaida. Kubaliana hivi, kabla ya kupanga mambo ingine yote, uchumi inakuja number 1. Na tunaanza kupanga uchumi kwa kuanza kupunguza gharama ya maisha. Na ndio tunasema haya ndio mambo lazima tushughulikie. Boigoro tunigatebire njale neme chanda bakenya bagenderete gwetera na sengenja serikali etaikeranĩtie merobere yengenjo ya muhimu. Mumesikia juzi, sijui ni jana, ati sasa wanatuambia ati watapunguza bei ya unga mpaka mupige kura mpaka sijui tarehe 20. Sasa mimi nataka niwaulize, sio ni madharau makubwa sana? Sasa mimi nauliza kwanza, sababu ya mambo ya leo, the reason why, and I want to say it for the avoidance of doubt, the reason why we have hunger in Kenya today is because we failed to implement the Big Four plan that had food security. It is because we removed the fertilizer subsidy from our farmers, and that is why farmers cannot produce enough food. Gakomenta na yo Ruto nigabainekeiria abakenya baisa kwa mochoro ko bomurayo gatano bwense ya Kenya na chego ikinie bigwanda ao elia basaye gocha konyorera chigasi. Kitui West, vijana muko hapa Kitui. Hapa Kitui na Kenya mzima tumesema lazima tuwe na mpango, kwa sababu tuko na vijana zaidi ya 500,000 wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, wengine hata na degree, na ndio watoto wetu. Ni kweli ama si kweli? Nasema kama Kenya Kwanza haitoshi kuwa na mpango, lazima tuwe na mpango maalum. It is not enough the crisis we have of youth unemployment. It is not enough to have a plan. We must have a Marshall Plan on matters unemployment. 5 million young people are out of school and 600,000 are adding every year. If we don't sort out the youth crisis, we are going to put our country in danger. Na ndio tunasema mwaka huu Kenya Kwanza tumetengeneza Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana. Tumesema tunaweka bilioni 200 kila mwaka kwa textile industry, leather industry, agro processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Ndiye kigisairo Ndizi TV.
Oyo korie kerogo kyobo gavana se county ya Narok inse yobomo bwa Azimio la Umoja One Kenya Muitalel Olekenta nigo amwakeire koko muraibe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga nagoteba buna nigo arachie kumusira goikarre buna obeirega konyoro bubui asobochori bwo mwakoyega okwana somo sabo obwa gosego kwana somo yega bwa masababe na sensemo ya Narok North nigateba buna nigo abre gosinigesa ukyaba Masai kewente ko inyorwa asamabaga yemeremo ase oburai bogocha. Wamehakikishia sisi kwamba watampea Raila Odinga kula na Raila atakuwa rais, na ningetaka kumshawishi yeye ama kumwambia kwamba wakati atachukua usukani hii jamii lazima ipate kiti ya maana kwa national government. Oyo koirukia bendera yekirogo kyobora yobonene bwense wetrase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya umusikira Raila Amolo Odinga nigo abagikira bamerere baye asekira bagotebona tago chakoreta amagendero ukwana chinga kiarenge gwe yakrekoko imeye county ya Nakuru Raila nigateba buna nigo achira chiaye chiregati yae na bakenya na igone Roma itenara yaya rachikobakorera bakenya chinga kiaraigwe libagari okora. Hawa mama wanapata shida mingi sana. Wanahangaika sana kwa upande ya maisha, hata watoto wao wanapata shida kwa upande elimu, sio? Watasaidiwa na serikali ya baba na mama. Sawa. Sawa. Tumeelewana vizuri? Wale watu wa Tangatanga nasema ati baba na wadanganya watu ati hakuna pesa. Mimi nasema hii ni ahadi kati yangu na wananchi. Mugavana we county ya Kakamega Wycliffe Oparanya nigaberega kubaliera ba menyi bechinse mecheira yogo chakwenekia una factory ya mumiasi ya chakire obokoreri ekerobo chori obonene bwo mwako yoiga buraere gukona chinga kiechi Oparanya nigateba buna onsi nigara chigoikirani wa chinga kyo muraibe kya makia ODM Raila Amolo Odinga arabe ga konyoro bubui asobo chori bwo mwako yo. Leo wiki mbili mtaona miwa inaenda kwa hiyo factory kuanza na Raila ameniambia ako committed, hata sasa akiwa president iende kwa Supreme Court hawataweza hiyo mpaka factory ifanye nini ikuwe revived. Ebyombe byabangina korwa sensemo ya Kirinyaga Central imeye county ya Kirinyaga nigo byanyoriro bokonyi bwa makabeso korwa se umuroberio Uwezo Fund ekichira chikoba konya kwegenderera bya ase amagimabo kurenga no bubunge bwenseme yo munene wa Mbugu nigo abangina banyora chiringi wetani 1 milioni kyanda ekyo kira chikoba konya ase ogochaka obwonchorerya nabo igo goikirania amaganyo y'obuyima bwabo. Nilienda na nikafuatilia kule kwa Uwezo Fund na wameleta pesa milioni 9 leo ya kusaidia vikundi fulani hapa Kirinyaga ya kati, na hizo vikundi zote leo zile zitafaidika leo ni 83. Kwa hivyo niko na shukrani kwa serikali na najua hii ndio watu wa Kirinyaga wanataka. Hata kama tunafanya siasa ama tunafanya nini, tukumbuke lazima tuendelee kufanya kazi. Tumefurahi kwamba hizi pesa sikinja katika nyumba zetu, hata watoto wetu hawakayangi kwa nyumba, wanaenda shule, tunafanya vitu vingi. Tungeuliza serikali wa ikiongezea hii pesa ya Uwezo Fund, sababu inatusaidia sana tukiwa akina mama. Sababu kama ni kuangalia huko manyumbani kwetu, kuna zamani kulikuwa na sinda mingi sana, lakini sasa mkiingia huko hata kwa hiyo manyumba yetu mtashangaa, sababu hakuna tajiri kuliko mwingine, sababu tumesaidiwa na hiyo pesa ya Uwezo Fund. Sasa tungeomba serikali iendelee kuongezea mheshimiwa wetu pesa ya Uwezo Fund ili tusaidike zaidi. Mwancho murigeri ya narna kwaliganiretie Amayia Ensa Eyemo senchirere yobikira numbia mana soko chora ko bananchi ko moerio balbons baba kubwatirana na inche kwene kebuna mangana wikira senchira yobikira nun na barabuni gonko bakira ngambia mono mira nabakondra gutobwatia sensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyore wetera Ndizi TV News ase ensemere ya Twitter ni wora tweet wetera @Ndizi TV News na baiga se website ya ito tobwatia wetera www.ndizitv.or.ke ero toge
bagendere gukomanya mangi nyorabuna umuroberio yogenderete bwokorwa manifesto y'abakonyi babarwanirira bekirugo cy'uburayo bonene wense nigo ogenderete igobono mwancho murgereto basa goskare ndochigo koirani awase omukonyi bw'omurayi bekemakia odie mathakarwa na boigorga digashawo yoro mokonyo ruto abarachi gosoa erio gukwanira chi manifesto chiabo ase obochorio bonene bw'omwaka oyo iga mwancho murgererio tariane nevalino sero no twakubatirana nere kwenekia agwikira sense meyimanyerero ni gakorokwa Joshua Uta.